«Уллу Къарачайдан Шам Тюркге джол» — Гитче Къарачай район телевидение этген проектни аты алайды. Гитче Къарачай район телевидение къарачай-малкъар миллетни кёчгюнчюлюгюню 70 джыллыгъына къурагъан программа бла бирге Турциягъа барып, анда 10 кюн туруп келди. Анда тогъуз къарачай эл бла, сора къарачайлыла джашагъан тёрт шахарда болгъанды тюбешиуледе. Хурметли гитче къарачайчыла, багъалы Учкекен телевиденияны энчи къараучулары, бу бериулерибиз тыш джуртда ёмюрлюкге къалып кетген къарачайлылагъа аталады. Алайды да, экранда «Уллу Къарачайдан Шам Тюркиягъа джол» деген бериулерибизни башлайбыз. Эски шахарда кече къаллыкъ отельге келгенден сора, алайда бизни бла тюбеширге сакълап тургъан къарачайлыла бла тюбешгеникде, кёпден бери аланы танып тургъанча бир сюйюп ушакъ этебиз, тансыкълайбыз. Ала да бизни тансыкълай, Кавказдан хапарла сорадыла. Кёп болмай ётген Айранны байрамына келип кетген эдиле былайда болгъан адамланы кёбюсю. Ол байрамдан сора да таныш болуп, бу джол тюбешгенибизге уа бек къууанчлыбыз барыбыз да. Кёп хапарла сорабыз аладан. Хапар да айтабыз алагъа Кавказдан. Алай бла заман къалай баргъанын эслемей, чачылыргъа излемей кёп турдукъ. Тамбла уа джолубуз Эски шахарны къатында узакъ болмай орналгъан къарачай эл Белпынаргъады. Экинчи кюн эртденгиде, эртден азыкъ ашагъандан сора, къонакъбайларыбыз машина бла келип сакълап тура эдиле. Ала бла терк къарачай элге барыргъа джолгъа чыкъдыкъ. Джолда бара-бара уа, тёгерекде кёп зат кёребиз. Осман маданият бла бизни заманны маданияты чалышып, бек сейир болуп турады. Джолда бара, османлыланы адетлериндеча ишленнген, 200, 300 джыл болгъан юйлени, мекямланы, межгитлени кёребиз. Ала бла бир сырада джангы ишленнген юйле, мекямла. Алай а сюйюп ол эскилеге къарайбыз, сейир болуп. Кеси да Турция кърал эски затха, тарихге терен эс бёлгенин ангылайбыз былайда. Белпынар элге джууукълаша келсек а, элден хапар соруп башлайбыз. Джаздан къачха дери адам кёп болады элде. Алай а сууукъла келселе, хар ким шахарлагъа чачыладыла, дейдиле Белпынар элчиле. Джай-къышда кетмей тургъанла уа ала къартыракъладыла. Элни къыйырындан киргенлей, кёлюбюз кёлтюрюлюп, джюрегибиз тебеди. Нек дегенде, тыш джуртда, тыш къралда тамам Къарачайдача ташдан къаланнган хунала, топуракъ неда къошунбаш юйле, чалман буруула, тюз бир къарачай хауа, бир тюрлю бир сюйюмню кёребиз. Кёзюбюз кёргеннге ангыбыз ийнанмагъанча болуп, сёлешалмай турдукъ. Бизни алайда халыбызны ангылатхан къыйынды. Машинадан тюшгенлей а, хар бирибиз тюшюнебиз, бу джуртла бизни ата-бабаларыбызгъа ата джурт болуп тургъандыла деп. Бу элле, бу тюзле, бу таула болгъандыла биринчи да, экинчи да стамбулчулагъа бешик да, ашыкъ да, таянчакъ да, уя да. Бу джерледе ургъандыла биринчи къазыкъны, бу джерледе салгъандыла биринчи ташны джерге. Биринчи сабанланы да бу джерледе сюрген болурла къарачайлыла бир кезек юйреннгенден сора былайлада. Белпынарны школну мекямында адамла бизни джыйылып сакълай эдиле. Кёп джылланы танып тургъанча, ийнакъ къучакъ болуп, кёзге джыламукъ уруп тюбейдиле аллыбызгъа. Белпинар элчи Болурланы Сюпюе амма бла да ушакъ этеме. Ол толу хапар айтады, кимледен болгъанын, къачан эмда къайдан кёчгенин бу элге. Мен Боруладанма. Боруладан, мени атым Сюпюяды. Къайсы шахарчысыз, къайсы элчи, къайда джашайсыз? Энди бу сагъатда Белпинардама мен, тышындан келгенме. Килиса деб бир тау кёю бар энгишде. Алайда 17 джылымы алайда джашагъанма, алайда туугъанма, алайда бюйюгенме. Орусиядан келгенлеринде бизникиле алгъын Башхюйюкге джерлешгенле, алайын джаратмайын, алайгъа къачыб, алайгъа джерлешгенле. Алайда туууб бюйюгенме мен, таби. Къалай дедигиз ол джерни атын? Ол ма былай бир сагъат. Килиса. Килиса. А сизникиле, адамларыгъыз не, Орусиядан къайсынчы джыл неме этгенле, кёчгенле бери? Шимди къайсысыны джылын билаллыкъ тюлме да, 110 джыл фалан болады бизникиле келгенли. Эм алгъын Джазылы деб бир тау кёю барды. Ол келген 20 джыл алгъа бизникиледен. Бизникиле 20 джыл сора келгенле. Амма сенесин фалан билиб айталлыкъ тюлме. Алайда джашагъанбыз. Мени атам 4 джылында фалан келгенди. Нейсе, алайгъа джерлешгенле, алайда, биз да алайда джетишгенбиз, алайдан мен Белпынаргъа келгенме. А анагъыз кимледенди? Анам Кипкеладанды. Белки, билаллыкъмысыз, Чугуланы Мухаммад дейдиле. Чугулу Мухаммад дейдиле. Чугу атамы, къарт атамы атасыды. Анамы дедеси болады ол. Мухаммад да атасыды. Кипкеладан. Сизни адамларыгъыз Кавказда къайсы джерде болгъанла, къайсы элчиле болгъанла? Учкуланданмы, Къарт-Джуртданмы, биллик? Валлахи, Къарачай дегенден сора алайын бек билалмайма. Къарачай болгъан. Къарачай дегенде, алайын бек билаллыкъ тюлме. Иште, къайын атам да, нейсе, айлана-айлана былайгъа джерлешген. Къайын атам Сылпагъарладан. Тюркча Шогъаиб дейле, мухаджир. Шимди илк Къарачай кёчген сагъатда ол кюн туугъанды, Мухаджир андан аталгъанды къайын атама. Къайын атам да былайда Сылпагъарладан Хаджи Мухаджир дейдиле, Хаджи Шогъаиб. Хаджи Исмаилни джашы болады къайын атам да. Ол да Орусиядан келгенди, таби. Къайын атам 19 джашында келгенме дей эди. Орусиядан. Кавказда болгъанмысыз? Не? Кавказда болгъанмысыз? Огъай, хич болмагъанма алайда. А нек бармай турасыз сора бу заманнга дери? Да, билмейме. Барыргъа излемеймисиз? Шимдиге дери барсакъ барыр эдик. Энди къарт болгъанма, айланалмам, къоркъама. Ол заманлада да алай Къарачайны немеси, джол ачылгъанлы да, яни Орусияны джолу ачылгъанлы да кёб болмайды. Орусияны джолу ачылгъанында бир отобус келдиле. Полислери, немелери бла контроль алтында къарачайлыла. Бурсагъа отельге джерлешдиле. Алайдан бизге да келдиле былайда. Амма отельге кече 11-де отельде теслим боллукъмушла. Былайда 10-дан чыкъгъан элле. Андан сора билмейме, таби, баргъан болур элле. Ала келгенден бери, таби, ууакъ-ууакъ барыб келгенле болду я. Биз барайыкъ дей да билмедик, билмейме. Айланайыкъ дей да. Мында бютеу да Тюркияда джашагъан къарачайлыланы юсюнден не айталлыкъсыз? Къалай джашайсыз? Къайдам, кёрюшемисиз, джыйыламысыз? Айхай, айхай, аны уа хич бир-бирин танымагъан былайлада. Якабунар барды, Башхюйюк барды, Долат барды, Килиса барды, Агъасар барды, Джазыл барды. Бир-бирин танымагъан хич бир инсан джокъду. Джууугъун да биледи, хер затын биледи. Хич ма былай бир-биринден къопмагъанды. Амма таби бир аз тышына окъуб фалан, тышына ачылынча эр сабийле тюрклюлеге да къарышханбыз. Ансары дери хич къарышмагъанбыз тюрклюлеге фалан. Энди окъугъанла къарышыб башлагъанла, алалла, берелле. Ансына бу окъугъан адет чыкъгъынчынга дери хич тюрклюге баргъан фалан хич болмагъанды. Бек аман узакъ тургъанла, тюрклюдюле ала деб. А эрге чыкъгъан, къайдам, юйленнген болса, ала кеслери алай излеб. Сиз да ол немени алгъынча бардырыргъа кюреше болурсуз, къайдам? Да бардырыргъа кюрешгенлигинге, байламлы болур. Бардырыргъа кюрешгенлигинге, ала окулда бир-бирин табыб келелле да, сен да межбур къаласа юйлендирирге. Бизни вазифебиз да ол болады, аланы тойларын этмек. Алай болады. Тойларыгъыз къалай ётелле мында? Айхай, эски къарачай тоюбузну этелле. Тюрк той да этелле. Сёз ючюн, бизде, билесиз да, къайдам, келинни алыб келдиле, ызындан джыйыны келди. Айхай, айны, айныды. Айны къарачай адет сюреди. Къыз джёнгерлери, айхай, айхай. Берне этерсиз. Таби, таби. Берне да беребиз, ызына келинни, киеуню ызына элтебиз фалан. Бир да бек шенлик болады келин алсакъ. Къууанабыз биз да. Бусагъатда уа эртте огъуна Къарачайдан Тюркге кёчген къарачайлыла Башхюйюк деген элде, Турцияда сёз къалай тауусхандыла, келин къалай алгъандыла, киеуню болушдан къалай чыгъаргъандыла, аны кёргюзтюрюкбюз. Турцияны Ара биринчи каналы 40 джыл мындан алгъа этген киносундан юзюклени теджейбиз бусагъатда сизге. Алайды да, экранда къарачайлыла Башхюйюкде, Турцияда, 40 джыл мындан алгъа. Къыз бла джашны арасында сёз тауусулду, энди уа къызны боллукъ къайрыларындан саугъаларын тагъадыла келинликни юсюне. Бу адет Тюркден келген эсе да бизге, ким биледи? Bu görümcesinin, bu teyzesinin, bu halasının, bu da amcasının. Nişan aileler arasında. Сёз къызны юйюнде тауусулады. Джууукълары джыйылыпдыла. Джюзюк ашырдыла эсе киеу джанындан, ол къызны бармагъына салынды эсе, сёз бегигеннге салынады. Tarafından takılır. Джыйылгъанланы арасында эр кишиле болмайдыла. Келинлик а келген ата-ана, эгечлени, къартайгъан тиширыуланы къучакълайды, къолларын бай этиб мангылайына салады. Бу адет Тюркден келгенди бизге. Аны кесини да магъанасы артыкъ сый бергенди. Kız tarafı damadın yüzük ve diğer Къыз джанындан да ызына саугъала саладыла. Саугъаланы арасында джюзюк, кюмюш зажигалка, тютюн салыучу, дагъыда быстырла. Ve benzeri eşyalar yer alır. Damat yüzüğü törensiz takar. Ол кёзюуледен сора киеу къайынлыкъларыны аллына чыкъмайды, тюртюлмейди. Düğün sonuna kadar Билмей тургъанлай киеулюкню къайын атасы аллына чыгъыб къалса уа, ма былай къачады. Olduğu yerlerde görünmez. Damadın bu davranışı onlara karşı saygı. Той-оюн джууукълашыб келеди, келинликни тенг къызлары уа джырлай, той-оюн эте, къызны керегин, хапчюгюн хазырлайдыла. Келинликни эм къысха тенглери эм уллу болушлукъ этген адамлары боладыла. Ала джырлай-джырлай, кёргенигизча, джумушну баджарадыла, тири бардырадыла. Türküler söyleyerek çalışılır. Джырлай-джырлай, ойнай-ойнай, келинликни тенг къызлары киеуге киеу джёнгер бла белги иедиле, адетин эт деб. Ол да кеслерича бир оюнларыды. Киеу да ызына не ачха, не да татлы-матлы иерге керек болады. Киеу ачха иесе уа, ол ачханы къызла неге джоярыкъларын биргелей оноу этедиле. Düğün oğlan evine sabahtan bayram Той боллукъ кюн эртден бла эртде джууукъла, тенгле джумушну башлайдыла. Тандырда гырджынла бише, къойла союла, къазанла асыладыла, арбазда уа джумуш кёб, кёргенигизча. Hazırlıklar sevinç ve heyecanla yürütülür. Ол джумушладан сора келин машиналаны хазырлаб да башлайдыла. Машиналаны уа не тюрлюсюн да джасайдыла: тюз машиналаны, таксилени, джюк машинала, таб тракторланы да. Джасаб, хахай-къычырыкъ орайда эте тебирейдиле келинни алыргъа. Къобуз согъулады, байракъла кёб, керти къууанч энди башланады. Kobuz adı verilen akordeon, düğünlerin tek çalgısıdır. Келинни алып келедиле, къартла аллына чыгъып эркелетедиле, къучакълайдыла. Артда келин мюйюшге сюеледи, къубулады. Келген къонакъла уа бири алтын тагъады келиннге, бири уа ачха салады. Ачха салгъан адет Тюркде ол къачан да джюрюгенди. Келинни хапчюгюн, юй керегин джаядыла, стол джабыула, терезе, эшик джабыула, орун керек, дагъыда кёп зат, тешген-чепгенлерин да тагъадыла. Келген къонакъла ол къадар затны барысын да кёрюп, алагъа багъа берирча. Бу къайнатаны намазлыгъы, бу элбисеси, бу пижамасы, бу хаулусу, къайнананы чепкени, кёлеги, къайын къызны чепкени, халаны чепкени, аз эсе да кёп кёрюгюз, джаным. Андан сора берне бериледи, кёргенигизча, атымла да чачыладыла. Атымла ол берне берилген сагъатда алайда болгъан тиширыулагъа саугъаладыла. Getirme denir. Yemekte erkeklere, kadınlara... Аш-суу эркин, тиширыула бла эр кишиле айры олтурадыла, шуурла кёп, эм иги уа къурманлыкъ эт. Hizmet eder. Yemeğin çok çeşitli ve bol olması konuklara gösterilen saygıyı ve düğün evinin zenginliğini simgeler. Yemekten sonra da topluca dua edilir. Ашап-ичип бошап, кече уа уллу той башланады. Джашла, къызла той этедиле. Сюйген сюерча, сюймеген да кёрча бир той этейик. Gece eğlenceler toycubaşının açış konuşmasıyla başlar. Bu sırada damat sağdıcı tarafından gizlice gerdeğe götürülmüştür. Aksi halde gençler damadı kaçırır ve yüklüce bir bahşiş almadan bırakmazlar. Ол кёзюуде киеу бла нёгерлери да болуш юйде ойнай, кюле, джырлай, заман ашырадыла. Бу заманладача болуш юй ол джууукъ адамларыны бири болады. Onlara hizmet eder, eğlenirler. Geceleri gizlice evine gider ve sabah çok erken saatlerde tekrar döner. Anne ve babasına görünmemesi saygı olarak değerlendirilir. O gün düğünün sonudur. Бир кюнден болушдан чыгъарадыла киеуню. Башына бош этедиле атасыны, анасыны, адамларыны аллында. Келинни да къыз джёнгерле да, къызла да арагъа чыгъарадыла, келинни да башына бош этедиле. Алай бла адетлени джумушну бошайдыла, артда уа уллу той башланады. Къыз да, джаш да, той башлады, хар! Damat o gece son defa oynar ve sağdıcı tarafından evine teslim edilir. Sosyal yaşantılarını çağın koşullarına kolaylıkla uyduran Başhöyüklüler, düğün geleneklerini titizlikle sürdürmektedirler. Аллах тойдан, оюндан айырмасын, барыгъызны тоюн да былай этейик. Хурметли джамагъат, сиз да бизнича сейир болуб къарадыгъыз деб турабыз, джаратханыгъызны да билебиз. Мадаргъа кёре, мындан ары быллай сейир затланы кёргюзтюрге кюреширикбиз биз да. Ма ол келир джанындан къарт атагъыз, къарт анагъызны хапарларындан джукъ айталлыкъмысыз бизге? Кавказны юсюнден не айта элле, не дей элле? Ийнан, кёб хапарла айта элле, амма биз тынгылай билмей эдик, сабийлик ишде. Сабий болуб тынгылай билмей эдик анысына бек кёб. Къарт анамлары беш эгеч болгъалла да, Сельмамы, немеде джазылыб турады, я, бир эгечлери къалгъан, тёрт эгеч бери келгенле, Орусияда къалгъан бир эгечлери. Къарт анамы. Къарт атамыкъыла келгенле, таби. Анда джашагъан къарачайлылагъа да, малкъаргъа да айтырыгъыз бар эсе. Айхай. Айхай, бек кёб селам айтсынла, салам айтсынла. Бек келсегиз, къууанабыз. Барыб келгенлеге хапар сорабыз, къалай элле, не элле. Хепсин да бек истейбиз кёрюрге, келирге. Келсинле, кёрюшейик. Биз баралмай эсек да ала. Былай къышха келмегиз, джаз келигиз, джылы заманда, ма былай хер джерлеге айланырбыз. Сакар башын элтирбиз, къайдам, балыкъ ашатырбыз. Не бар, ма былай алгъадан хапарым болса, мен хазырлыкъ этерик эм, манга кече хапар бердиле, ма къозулары бар, къууатлы кёб. Къозу кесерик эм, барыгъызгъа ашатырыкъ эм, бек ариу боллукъ эди. Не нейим, сууукъгъа келдигиз, кеч хапарым болду. Кече тангнга дери джукъламадым, хеп хаял этдим. Нек былай болайыкъ, болду деб. Бир дахагъа джазгъа сакълайма, келигиз. Къапыбыз ачыкъды. Аллах разы болсун. Ким болгъаныбызны да танытыб, нек келгенибизни да ангылатыб, тюбешиуде бизге келген адамланы да таныргъа излейбиз. Алайда танышабыз бир-бирибиз бла. Джыйылыуда Сюриеде урушдан къачыб келиб тургъан къарачайлыланы да кёребиз. Джюреклерибизни ачытыб, ала хапар айтадыла. Сюриеде къарачайлыланы юйлери джер бла тенг болгъанды. Адамла къырыладыла. Дагъыда ала кибик хапарланы айтсала, не бла болушур эди адам былагъа деген сагъышха келесе. Сюриеден келиб тёгюлюб тургъан къачхынчыланы арасында къарачайлыланы табыб, алыб кетиб, къарачай элледе юйлеге салгъандыла тюрк къарачайлыла. Не джаны бла да алагъа болушургъа кюрешедиле. Бирлешиб къарачайлыла ол джумушну да алгъа бардырадыла Турцияда. Суриялы Гогуйланы Исса хапар айтады. Атасы Кавказдан къайсы джерден болгъанын билдиреди. Тилибизни унутхан проблемагъа да джетеди. Суриеден келген къарачай. Аллах разы болсун. Мен Муса, Гогуйланы джашлары Муса. Мени бабам Асхабатлыды. Бабам Асхабатлыды. Бабамы къандашы Нарсанада Ибрахим эки-юч джыл алгъа ёлген, рахмат болсун. Бир аммим да Нальчикде. Ва Абдурахман да Гогуйладан, гитче къандашым да Ахмат биргебизгеди. Къызларым бла бирге келгенбиз, анда сауашдан бери къачып. Да сиз айтханча, тил къалай болгъан эсе мында, бизде да Сурияда алайды. Арабча къатышып башлагъанды бизде да. Алай. Гитче сабийле, окулгъа баргъанла, мектепге баргъанла арабча сёлешип башлагъанла. Айны сизде къалай болгъан эсе да, мында къалай болгъан эсе, бизде да алайды. Тил къайгъы къайда да хепси алай болады, къарайма да. Да анда маракъ этип туруйукъ, былай ата журт десек, анда кёп маракъ этип туруйукъ барыргъа. Къандашларым, эгечлерим баргъанла, кёргенле, мен баралмагъанма. Ушагъыбызда тилибиз орусха, тюркге, арабха къатышып барады. Ол проблемады барыбызда да деп, анга да джетебиз. Биз орус къралда джашай эсек, анга сёз да джокъду, тилибиз къатыша барады. Орусча сёлеширге керек болабыз. Алай а орусну кесича сёлешип, къарачай тилни да таза, къатышдырмайын сёлешсек, ол сагъатда тил азарыкъ тюлдю, бай болгъан болмаса. Тюркде къарачайлыланы да тил бла байламлы проблемалары олду. Аны юсюнден сёлешдик. Хар адам юйден, юйдегисинден башларгъа керекди юйретип къарачай тилни. Ол сагъатда быллай проблемагъа тюберик тюлбюз деп, ол оноугъа келдиле. Тил бла сёлешген заманда сизге биз айып этмейбиз. Нек дегенде, биз Къарачайны ёзегинде туруп да, алайда къалып да, кесибиз къошулуп барабыз. Сора сиз мында башха журтда туруп, сизге чырт да айып жокъду. Охо да десек а, юйюбюз къуруду барыбызны да. Нек дегенде, сюргюн неди, къайсы жыл кетген, къайсы жыл къайтханды, ненчасы къырылгъанды Къарачайны, бютеу да миллетни, Тюркге кетгенле къалай, не халда, бир адам Мени барды хапарым, ну, мени поколениям, то есть мени тёлюмдегилени да уже джокъду хапарлары. Орусну, немени да къатышдырмай болмайбыз, ишлерибиз алай болады, но къатышдыргъандан ары да гитчечиклеге ол анга неге керекди деб, кесибизде, ма, мен ётюрюк айтыргъа къоярыкъ тюлле. Кёчгюнчюлюкню билирге сабийлеге неге керекди, ол къыйынлыкъ неге керекди деб. Да ол къыйынлыкъ болгъанды, но Къарачай аз некди, тюз джартысы сюргюнде къырылгъанды, джартысындан кёбю, сабий къаууму къырылгъанды, къайдам, аллай затланы билмейле. Сизникиле да билмейле. Гогуйланы Абдурахман, суриялы къарачай джаш да, сау келигиз деб, бизге кесини хапарын айтады. Мен Гогуйланы Шугъайыпны джашы, Абдурахманны джашы, Къойчуну джашы, Къолчуну джашы, Абрекни джашы, атым да айтыргъа билмейме, джары эсе таматала тургъанлай, атым, айыб этмегиз, Абдурахманды, Абдурахман дейле къарачайча. Биз суриялы, къарачайлы, бери къонакъгъа келгенбиз къарындашларыбызгъа, тюрк къарындашларыбызгъа. Мында къарындашларыбыз бизге болушхан этгендиле. Аллах разы болсун алагъа. Гырджын халуну эки тенг этиб, юлюшлеринден бизге бердиле. Къолларындан келгенин аямадыла. Бизни Къарачай излеген, игилик излеген Къарачайгъа келсин. Игилик, нокъсан болса, Къарачайда болур. Болмаз нокъсан Къарачайда. Къарачай тюзлюкню баласыды. Бизни Къарачай тюзлюкню баласыды. Игиликни бабасыды, анасыды бизни Къарачай. Мени джаным къор болсун мени Къарачайыма. Аллахха минг кере шукур мени Къарачай болгъаныма. Барыгъызгъа да сау болугъуз. Энди Сурияны хапарын айтайым сизге. Биз Суриягъа келдик, 1898-де келди, бизни къарт аталарыбыз келди. Мени атамы атасы, къарачайча дейбиз биз, аппа дейбиз да. Мында къарачайлыла акка дейдиле. Хепси бирди, бары да бирди. Аппа дейбиз биз Сурияда. Биз аппа дейбиз. Къарт атабыз, мени къарт атам 24 джылында келгенди Суриягъа кёчюб. Да биз анда кёчгенбиз, джерлешгенбиз бир элге, аты ол элни Билей деб. Тюз къураш болгъан джерни, эм осал джерни, эм неме, аман джерни немесине джерлешдиргендиле. Бизни тюрк аскерле салгъанла анда. Душманлары алларын тыяргъа бизни. Биз биринчи, яни душманны тыяргъа биз болгъанбыз. Чол бир джерде. Бизни Къарачай келди Суриягъа, бай болуб келгенле бизни бабаларыбыз, къарт аталарыбыз. Алтынлары кюйлола бла алыб келгендиле андан. Джарлы болуб кёчмегендиле. Рысхы излеб кёчмегендиле. Муслиманбыз деб, муслиман Шам Шариф, муслиман сыйлы джерге барайыкъ деб, аны ючюн баргъанла. Джарлы болуб келмегенле, тенеке дейдиле. Тенекеле бла келтиргенле алтынланы бизни аталарыбыз. Тегене бизники. Тегене. Андан сора биз анда джуртсузлукъ болдукъ. Аркъабыз да болмагъанды. Бизни хар ким бизге уруш этиб, элибизни урлаб, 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 бизни малыбызны урладыла, ийнегибизни урладыла. Ахчабызны, атлыларыбызны, хар къыйыныбызны, бабаларыбыз кюрешген 100 джылла бла къыйынлыкъларын урлагъанла бир кечеде. Эки-юч кере урлагъанла бизни. Биз кёрген джуртсузлукъну, биз кёрген аманлыкъны Аллах бир адамгъа кёргюзтмесин. Душманыбызгъа да кёргюзтмесин. Дагъыда шунду, уруш бара турады Сурияда. Кёб адамны юйю джатханды, оюлгъанды. Аллах кишиге кёргюзтмесин аманлыкъны, биз кёрген аманлыкъны. Дагъыда кёлюбюз сынмагъанды дагъыда. Нек сынмагъанды десенг, кёлюбюз Аллахны къарыуундан келеди. Бизни Къарачайыбызны къарыуу Аллахны къарыуундан, кёлю Аллахны кючю бла джашайды. Аллахха шукур, къарачай болгъаныбызны, Сау болугъуз, хош келдигиз, сау келдигиз. Аллах разы болсун сизге. Былайда Абдурахман къарнашыбыз Кавказгъа таралып ёлюп кетген суриялы къартланы джырларын джырлайды. Ызы бла да белгили къарачай джырны. Биз ун болуп тёкдюле, шинджи юсюне чачдыла. Биз ун болуп тёкдюле, шинджи юсюне чачдыла. Сора джел, кюн, джанларым, джалан аякъ адамлагъа. Сора джел, кюн, джанларым, джалан аякъ адамлагъа. Эртден хурузла бла тенг болуп, джыйыгъыз деп къычырдыла. Биз джыйылмакъ, джанларым, бютеу ёлген адамла къабырладан къопсала. Сирияда мен, Россияда сен. Бир аз дегишикди да, араб мюзикди, неме этмегиз. Сирияда мен, Россияда сен, узакъ болдукъ бир-бирден. Сирияда мен, Россияда сен, узакъ болдукъ бир-бирден. Кавказ тауларына маракъма, кёргюз кезердим мен дертден. Кавказ тауларына маракъма, кёргюз кезердим мен дертден. Кёргюз, кёз, аны ариу кёзлерин. Кавкасия, санга тансыкъдан суратынгы къучакълайбыз. Тюшюбюзде хар кечеде биз сени кёрюп турабыз. Кавкасия, санга тансыкъдан суратынгы къучакълайбыз. Тюшюбюзде хар кечеде биз сени кёрюп турабыз. Сенден письмо келмей ётсе, бир кюн мени джюрегим ашайды. Джюрек тамырларым титиреп, джюрегим тек джылап башлайды. Джюрегим сени хапарынга джашайды. Биз Кавказгъа бек маракъбыз, атын джюрекге джазгъанбыз. Биз Кавказгъа бек маракъбыз, атын джюрекге джазгъанбыз. Джютю къамала бла джаздыкъ, къаныбыз бла ташын боядыкъ. Джютю къамала бла джаздыкъ, къаныбыз бла ташын боядыкъ. Кётюрюп джюрек ичине салдыкъ, сизден аны урладыкъ. Биз Кавказгъа бек маракъбыз, атын джюрекге джазгъанбыз. Къоюгъуз бизге бир кече, къоюгъуз джангыз бир кече, къоюгъуз бизге бир кече, къоюгъуз джангыз бир кече. Мында къартла кёрсюнле, тансыкъларын алсынла. Мында къартла кёрсюнле, тансыкъларын алсынла. Сау болугъуз. Джалан аякъны биз къолгъа алып, алгъыш тилейик таулулагъа. Сюймегенле да сюйсюнле бизни, ол тилегибиз джаулагъа. Джалан аякъны биз къолгъа алып, алгъыш тилейик таулулагъа. Сюймегенле да сюйсюнле. Игитча, игитча адамлыкъгъа базып, тилейик, тилейик, тилейик халкъыбызгъа насып. Этчейик, итчейик, ичейик, адамлыкъгъа базып, тилейик, тилейик, тилейик халкъыбызгъа насып. Тюркде къарачайлылада уа къобуз таууш эшитилмей, тепсеу, джырлау болмайын бир джарыкъ тюбешиу да, бир джыйылыу да ётмейди. Орус къобузчукъ бла Къарачайны керти макъамларын чыгъарадыла, тепсейдиле ол тартыулагъа. Алайда бизни бла баргъан джырчылагъа да тилеб джырлатадыла. Ала да сюйюб джырларын саугъа этедиле джердешлерине. Шахарыбыз адамдан толгъанды, барады джарыкъ той. Джер-джерде къазан асылады, союлады кёб къой. Къууанч кёбдю, насыб уллуду, барады таулу той. Къууанч кёбдю, насыб уллуду, барады таулу той. Битеу бери джыйылгъанчады элде джашла, къызла. Алай мен кишини кёрмейме, джангыз сенден башха. Кёзюме киши кёрюнмейди, бир кесингден башха. Кёзюме киши кёрюнмейди, бир кесингден башха. Шахарыбызда къууанч барады, гюрюлдеб джарыкъ той. Ариучугъум, кесиме къара, сен башхаланы къой. Джюрек джарманым, манга къара, сен башхаланы къой. Джыйылыуну аягъына уа барыбызны да халыбыз мыдах болады. Тансыкъ алалмайбыз. Заман азды, бирге турургъа уа кёб заман келеди. Элден чыгъыб бара, ол элни къабырларына къайтыб дуа этебиз. Къарачай миллетни тарихинде, айтылыб тургъанча, 1905 джыллада Тюркиеге кёчюб кетген къарачайлыланы къабырлары ма былайдады. Къабырла бир кесек бузулсала да, сакъланнгандыла. Алайды да, Турцияда бизни джердешлерибизни джатхан джерлери ма былайды да, Аллах джатхан джерлерин джумушакъ этсин. Къабырлагъа къараб, джазыуларын тинтиб да кюрешебиз. Алай а кёбюсю тюрк тукъумла бла джазылгъаны себебли, не тукъумлу болгъанын ангылаялмайбыз. Дагъыда кетиб бара, ол элни межгитине да къайтыб, намаз этиб, ол элчилеге, ауушханлагъа, бизни джердешлерибизге тилек тилейбиз. Межгитни мекямы да Османиядан къалгъанды. Аны бир аз джангыртыб, ариу халда тутуб турадыла былайдагъыла. Элчиле бла къучакълашыб, сау къал айтышабыз. Энтда кёрюшюрбюз деб ышанабыз ала бла. Кетиб бара уа мыдах нек болабыз? Алайда бизни къан джууукъларыбыз болмасала да, тыш джуртда къарачайлы болса, ол сеннге туугъан адамынгча кёрюнеди. Кеслери да аллай бир эркелетиб, аллай бир кемсиз болсала. Хурметли къараучула, бюгюн биз Белпинар элни юсюнден бир кесек хапар айтдыкъ. Эндиги эфирлени да ашыгъыб сакълагъыз. Тогъуз къарачай эл бла къарачайлыла джашагъан тёрт шахарда болгъан тюбешиулени кёргюзюрюкбюз сизге. Эсен тюбешейик эфирде.